الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола. وصلى الله وسلم, Аллагьасул салат-салам лъегийила, على سيدنا محمد, нилъер саййид МухӀаммад аварагасда, صلى الله عليه وسلمасда, سيد أهل السيادة, ай, цинги саййидзабазул агьлуялъул саййидлъун жив вугев, ай, ханзабазул агьлуялъул ханлъунги жив вугев, وعلى آله وصحبه, гьесул агьлуялдаги, وصحبه, гьесул асхӀабзабаздаги, السادة, жал бутӀруллъун, السادة, жал гьединанго тӀадегӀаналлъун жал ругел ханзабилъун, القادة, жал бутӀруллъунги ругел. Гьеб ккола гӀицӀго гӀибарат цӀалун унел ругонани. Нилъ рилълъунел руго гьанже жиб-жиб гӀибараялде жанире. وصلى الله وسلم. Нилъеда лъазе ккола салатги саламги кӀиябго цадахъ абизе бихьизабун букӀин суннатаб, жибго صلى الله абун тезе гьеб карагьатаб букӀин, щайин абунани, Къуръаналда жаниб Аллагьас кӀиябго цадахъ рехсулеб букӀин халабун, صلوا عليه وسلموا ин абун. Гьеб буго цо нилъеда гьанисан лъазе кколеб. КӀиабилебги нилъеда лъазе кколеб жо ккола, ас-салату абидал, Аллагьасдасан гьеб ккола рахӀмат, малаикзабаздасан гьеб ккола истигъфар, мунагьал чури тӀалаб гьаби, гьел гурездасан гьеб ккола тадарругӀун, хӀелиги ва гьединго дугӀа. Гьеб салаталдасан нилъеда бичӀчӀизе кколеб. Ва хадубехун нилъ рилълъараб заманаялъ وسلم абун. Салламаялъул магӀна кколеб бу, салат-салам лъегийин абула нилъеца, букьарасда цӀеханани, салатни бичӀчӀулеб бугин, саламалъул магӀна щибинан. ГӀемераб салам кьеялъ чангиясда ккезе бегьила рекъелин абун, гурищха? Цинги гьеб ккола саламалъ жанир рачулел магӀнабасан цо часть. Ва салламаялъул магӀна гьеб кколеб бу тӀухьдузда хъвавухъе кинаниги балагьаздасанги, кинаниги мукъсанлъалабасанги Аллагьас гьев гӀицӀ гьавунила. Гурищха, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб магӀна кколеб бу. ГӀала саййидина МухӀаммадин. Нилъер саййидила МухӀаммадин, МухӀаммад аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда лъегила. Ва гьаниб саййидина аби цо-цоязе жиб данде кколаро, саййидина, ай хан аби, саййид аби. ХӀакъикъаталда тӀухьдузда жаниб гьеб беццараблъун ккола, щайин абунани, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀодо гьави ккола гьеб, бусирияс хъвавухъе букьараб куцалъ авараг кӀодо гьавейила, цохӀо насранияз абулеб жоялъулъни хутӀизегӀан ГӀиса гӀалайгьиссалам Аллагьасул вас вугин абун, гурищха? Цогидаб дуниялалъул рокъоб бугебщинаб кӀодолъи аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кье. Ва гьаниб саййидина аби, ФатхӀул МугӀиналда хъвалеб ккола, аттахӀияту цӀалулавги, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀаралда цебе саййидина МухӀаммадин абизейила гьеб, цинги бегьулин абун, ИгӀанаталда хъвалеб буго, бал гьия авла, гьеб цӀакъго цӀакъ рекъараб бугин абунги. Гьаниб саййиди агьли сияда абун, саййид аби, цо-цоязда гъоб цӀакъ турхъун бихьула. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда абулелдасан ккола, СагӀд бин МугӀаз, радияллагьу гӀангьу, жив вачӀулаго хӀукму гьабизе Бану Къурайзатазе, цинги Хандакъалъул къуялъ щвараб ругъуналъ лъукъун вукӀула, гъов вачӀула хӀамидаги рекӀун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ансараздехунги вуссун абулеб буго: «Къуму иля саййидикум», нуж нужер саййидасе тӀаде рахъайилан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, саййид абизе букӀинчӀо гъолъул дагьабгӀаги, яги гӀакъидаялде, яги адаб-теялде тӀуритӀел гьабулеб букӀараб анани. ХӀадис ккола ал-Имамул Бухарияс жиб бицулеб бугеб. Ва гьаниб «МифтахӀул Фалахь» абун тӀехь буго Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул. «МифтахӀул Фалахьалда» хъвалеб ккола: «Ва ийяка, мун цӀуне, ан татрука, дуца теялдаса, лафза сияда, саййидина абураб рагӀи. Фафигьа сиррун, гьелъулъила балъголъи бугила. Фафигьа сиррун язгьару лиман лазама мин гьазигьил гӀибада». Цинги гьаб гӀибадаталдасан, яги мин гьазигьил гӀибара, гьаб гӀибараялда тӀадчӀи гьабурал чагӀазе жиндасан загьирлъулеб сирру бугила гьелъулъ, саййидина абиялдалъун. Хадуб хъвалеб буго, цоги фиркъа буго, бачӀухъе тейила МухӀаммадин абун тӀаде саййидина жубазабичӀого. Берарав гӀалимчи АхӀмад бни Сиддикъ ал-Гъамарияс ал-ХӀасани, рахӀимагьуллагь, аварагасул насабалъул гӀалимчи, Магърибалъул рахъалдасан, жиндица гьелъул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехь буго, кинабго жаниб бачун, тӀехьалда цӀар ккола «Ташнифул азан би адиллати истихӀбаби сиядати гӀинда зикри исми саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀар рехсеялда аскӀоб саййидина абиялъул хӀакъалъулъ бугеб какилъги, фиссалат вал икъамати, къамат гьабиялъулъги, вал азани, гьединго как ахӀиялъулъги». Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьединго Жалалуддини СуютӀиясги гьеб гӀатӀид гьабун, баян гьабун хъвараб ккола тӀухьдузда жаниб. Гьел саййидина аби АхӀмад, саййидина аби Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс кутакалдасан беццулеб бу, жиндилъ хасаб сирру гьелъулъ бугинги абулеб бу. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва гӀала алигьи, гьесул агьлуялдаги лъегийила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялдаги, ва сахӀбигьи, ай гьесул асхӀабзабаздаги лъеги. Гьаниб алигьи абидал щалха кколел аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлу. Алигьи абидал гьеб кӀиде бикьулеб бу. Цо алигьи абураб жо бикьула, ай дугӀаялъул цинги нух халабун. Фи макъами дугӀа. ДугӀаялъул бакӀалда алигьи абидал кинавниги муъминчи жанив вачулев гьелъеб бу, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс ШархӀул Мафрузалда хъвалеб бугеб. Ва алигьи абидал нилъги киналго ула жанир. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма закат бусиялъул бакӀалда Бану Гьашималги, Бану МутӀалибалги гурони гьунире жанире уларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Аварагасул насаб хал гьабун, дугӀаялъул рахъ, гьединго жибго цинги насабалъул рахъ. ДугӀа хал гьабун киналго аварагасул агьлу кколеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, амма насаб хал гьабун гьел ккола Бану Гьашималги, Бану МутӀалибалги. Цогидал чи хӀакъикъаталда чорхол насаб хал гьабун, Гурищха, дугӀа гуреб бакӀалда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул насабин абуларо. Гьел Бану Гьашималги Бану МутӀалибалги гьел руго жодое хумусалдасан бутӀа бихьизабурал гӀадамал. Бихьизабурал. Гъозие закат бусизе биччазеги биччаларо, амма мутааххируназ гьеб биччазабун буго, щайин абунани, байтулмалги тӀайдал, бусурбабазул хӀукуматалги рихрихидал, исламалъул хилафа, гъол чи гьечӀого рукӀине, хӀакъикъаталда лъицаго миллат гьабуларуго, я анисан гуруго, я дубасан гуруго гьуркьур хутӀараллъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма насабалдалъун хиралъи чиясе букӀуларо, дин цебе букӀун гуруго. Букьараб насаб гъосул букӀизе те. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жанив хъвадулевги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, я айюгьаннасу, ле гӀадамалила. Аллагь, нуж кантӀе, имам АхӀмадица бицулевги хӀадис хӀижжатул вадагӀалда гьабураб. Инна раббакум вахӀидун, нужер БетӀергьан цо вуго, нужер эмен цо вуго, гӀарабиясе гӀажамиясда тӀад, гӀажамиясе гӀарабиясда тӀад, багӀарасе чӀегӀерасда, чӀегӀерасда багӀарасда тӀад хиралъи гьечӀила, илла битакъваллагьи, Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун гурого, илла битакъва. Абаллагъту, жинца щвезабунищин цӀехолеб бу аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гъоз абулеб бу, къалу, баллагъа Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьеб щвезабунин. Нилъ балагьила гьанже шаргӀияб рахъалъухъги, тӀарикъаталъул рахъалдехунги, цинги рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамазухъ. Ал-Имаму Абу ХӀанифа, гьев ккола ункъавго мазгьабалъул тӀуцевесев, цинги ха имам, бищун чӀехӀиял имамзабазул, жив ккола фарисияв, ферсав. Ал-Имаму ШафигӀи къурайшияв вуго, амма Бану Гьашимазулги Бану МутӀалибаздасанги кколаро. Ал-Имаму АхӀмад, ал-Имаму Малик хӀакъикъаталда Бану Гьашимаздасанги Бану МутӀалибаздасанги кколаро. БичӀчӀулев гури? ТӀарикъаталъул рахъ босанани, тӀарикъаталъул рахъалда Салманул Фариси ферсав ккола. Гурищха? Бану Гьашимаздасанги Бану МутӀалибаздасанги гъов кколаро. ХӀасанул Басари, ХӀасанул Басари ккола Зайд бин Сабитил, цинги гъосул мавалабасан чи, ай лагълъунги вукӀун тархъарал гӀадамасан чи ккола ХӀасанул Басари. Гъов кколаро Бану Гьашимаздасанги Бану МутӀалибаздасанги. Абу Язид ал-БастӀами щив кколев? ТӀабакъаталда жанив ШугӀайбу Багинияс хъвадулев ву насранияв вукӀанин абун. Амма ГӀабдурахӀман ас-Суламияс ТӀабакъату суфиялда хъвадулев ву, кана жаддугьу мажусиян, гъосул кӀудияв мажусияв вукӀанила цӀадуял лагълъи гьабулел гӀадамасан. Фа аслама, гъосила ислам босана жиндир вацалгун цадахъ, гъовги малъун лъабго вац вукӀанила гъозул. Адам, ТӀайфур, гьединго ГӀали, киналго гъол зугьадаллъунги лъугьанила, арбабул ахӀвалал, хӀалазул бетӀергьабилъунги лъугьанила. Гьелъ нилъеда шаргӀалъ абуларо, бокьарав чиясе насранияв вугониги нагӀана кьезе биччаларо, ще бокьарав къоялъ гъов чи исламалдеги вачӀун, нилъедасаги лъикӀав лъугьине бегьулев вукӀин халабун. Лъида ккелебан? Абу Язид БастӀамиги, гурищха, къуддиса сирругьу, гъосул вацалги гъодинал чи лъугьинаб ккеландай? КӀудияв эмен жиндир цӀадуял лагълъи гьабулел гӀадамасан вукӀаравха. Ккезе букӀани, къасе ругьизегӀан квешав лъикӀавги лъугьине бегьула, къасе ругьизегӀан лъикӀав квешавги лъугьине бегьула, гьел чиясул цинги жиндего мучӀай букӀизе бегьуларо. Кинабго Аллагьасдехун мучӀайги хӀелиги Аллагьасде букӀине ккола, рухӀ бахъулъ гурунани чи лъаларо кинав щивин абунги. Амма нилъеда тӀад гьабула, нилъ рукӀине лъикӀаб гӀамал нилъеца гьабулелъун, рухӀ бахъиялъулъ нилъ лъикӀаб рахъалде ккезе. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нецц гьаб щиб бицулеб, щайгурелъидал, жиб-жибалъул шаргӀияб букӀа, тӀарикъаталъул букӀа силсилаялде балагьараб мехалъ, Нилъеда лъазе букӀизе кинаниги чи гъура аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул чорхол насабалъул гьечӀел рукӀи лъазе букӀизе бичӀчӀулеб гури. Щай нилъеца цо жо абулаго, доб кинабго лъалел чагӀазда добги лъалеб букӀун, гьаб рахъал нилъеца цоги рахъалъ абулема, дов чиясул берзукь кинаб букӀаниги даражаялъ нилъ гӀудурегӀанлъула, щай досги абула, гьав чияс силсилагуйищ цӀаличӀеб, яги гьав чияс силсилагуйищ лъазабичӀеб тӀабакъату суфия абун гъоб куцалъ гъов гаргайз. Долдасан лъала дов чиясда на каком-то мере абухъе цо даражаялъ гъов чи лъавукълъиялъулъ вукӀи. БичӀчӀулеб гури. Гьеб нижее гьанисан абизе букӀараб жо. Насаб лъикӀаб буго, беццулев вуго. Амма насабалдалъун мугъчӀвай гьабун чиясе чӀезе рекъоларо. Щайгурелъидал, «Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум» абун буго. Абу Язид БастӀами вугев заманиялъ, Абу Язид БастӀами Аллагьас гьавуна магӀнавияб силсилаялда жив вугевлъун, гуриша, магӀнавияб силсилаялда ще, жинца цӀакъ бахъун жив гъов даражаялде щварав вукӀи халабун. ЦӀакъ бахъун букӀарани цогидалги щвеланха. Гурищ бугеб? «Ман жадда важада» илан къагӀида бугелда релълъун, Къуръаналъул аят бугелдаги релълъун, «Кулла нумидду гьаулаи ва гьаулаи мин гӀатӀаи раббика, ва ма кана гӀатӀау раббика махӀзура». Жинца киназе кьулила, лъикӀазе, квешазеги гъозул цӀакъ бахъи халабун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жанив абулев: «Я айюгьаллазина аману», ле, иман лъурал гӀадамал, «ла ясхар къавмун мин къавмин», нуж рукӀугейила цо къавм цо къавмалда тӀад белъулевлъун, «гӀаса ан якуну хайран мингьум», дол нужедаса лъикӀал рукӀизе бегьулила, «ва ла нисаун мин нисаин», руччаби руччабазда тӀад релъанхъулеллъунги, «гӀаса ан якунна хайран мингьунна», дол рукӀине бегьулила, дол жал релъанхъулездасаги лъикӀал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. «Ва ла талмизу анфусакум», нужеца нужер нафсазда гӀайибалги чӀвагейила. Фуланав, фуланав абун. «Ва ла татанабазу бил алкъаб», нужецайила тӀугцӀаралги абуге. «Бисал исмул фусукъ» абулел цӀаразул квешал гьел тӀугцӀарал ругебго, махсарада ккве бугебго, фискъуялъул бищун квешаб, «баъдал имани», иман лъун хадуб, «ва ман лам ятуб», щив чи вугониги тавбу гьабичӀого гьеб квешаб гӀамалалдасан, «фаулаика гьумуз залимун», гьел ругила жодоца жодорго напсазда зулму гьабулел гӀадамал, ще, жодоца жодорго напсал гьарулев вукӀи халабун жужахӀалъул цӀаялъе цӀуллъун. Гьелъ нилъеца гӀемер абулеб рагӀи: «Я ахӀмакъ, ле фулан, я мунафикъ», гурищха, гъол жал абизе шаргӀалъ биччалар. Гьелъ жакъасеб къуялъ нилъер гъоб контрол гьечӀо нилъеда гунахӀ, контрол. Дун батӀалъи гьечӀо, цогидал батӀалъи гьечӀо, гьела тӀаде нилъеца кӀвар кьезе ккола, кӀвар кьезе ккола. Анварул Къудсияталда жаниб ал-Имаму ШагӀранияс рехсулеб буго, Якъутул ГӀарши абун чӀахӀиял вализабасан чи вукӀарав, амма ашрафаздасан гьечӀевха, шайихзабасан чи. Досда аскӀов вукӀанил ашрафал, насаб хириял чагӀаздасан цуяв. Ав байбихьанила кӀудо гьавизе, дов кӀудо гьавичӀого. Асда бихьанила гъосул рекӀее гъоб цинги данде ккулел гьечӀеблъи, квеш бихьулев. Гъос гъосул гӀиндунибе щуранила, жив дур гӀалимал умумузда нахъвилълъун жив кӀудо гьавулев вугин, насаб жиндир дургӀан хирияб гьечӀониги, амма мун жиндир жагьилал умумузда нахъвилълъун кӀудо гьавулев гьечӀи, насаб дур хирияб бугониги. БичӀчӀулугуйла? Гьелъ чияс хӀаракат бахъизе ккола насаб лъикӀаб бугеб киниги, лъикӀал тӀабигӀаталги рукӀин. Дун фуланав цӀаларав чиясул васин абун дие щиб кьелеб, дица дагьабгӀаги гӀамал гьабулев гьечӀунан. ГӀаксалда абилищ, я вац, ДНК релълъараб букӀи гурунани дурги иссулги гӀамалалъул рахъалъ релълъар вечӀин абиларищ? ДНК гуроха релълъине ккола, гӀамал релълъине ккола. БичӀчӀулугуй? ГӀамалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе бусани, Къуръаналда аят рещтӀарав Аби Лагьабиги цугидазулги ДНК-би рукӀунатила, гурищха, цингиха, чорхалъул гӀуцӀи халабунха, цинги бидул группагицинха релълъараб букӀуматизе бейла, гъос щиб кьелеб гӀамал гьечӀунани, иман гьечӀунани. Гури бугеб? Бищун тӀуцебесеб магӀнавияб ДНК релълъине ккола, динияб ДНК-ги, магӀнавияб ДНК-ги релълъичӀони черхалъ жо кьоларо. Черхалъ жо кьоларо. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Диналдалъун чӀухӀичӀого цоги жоялдалъун чӀухӀулев чияв ккола чӀухӀизе жо гьечӀев чи. ЧӀухӀизе жо гьечӀев чи. Ярагьулев бихьинчи жив вукӀине ккола тӀуцеве диналдалъун чӀухӀулев. Ярагьулей чӀужугӀаданги йикӀизе ккола жий тӀуцеве диналдалъун чӀухӀулей. Дин гьечӀони щибго букӀулар. Гуриша? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва сахӀбигьи, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асхӀабзабаздаги лъегийила. Ас-сахӀаба, асхӀабзаби кколу аварагун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун данде лъарал гӀадамал. Бецав вугониги гъов, гьитӀинав чи вугониги гъов, гъайру мумайиз. Гурищха? Чанги хӀадисал руго фикъиял тӀухьдузда батулеб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьитӀинаб лъимер хъатинибе бачидал, доб лъимаца лъим биччай. Гурищха? ХӀакъикъаталда доб лъимаца лъим биччай, доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ретӀел чороклъилъун бугониги, амма нилъее доб буго нигӀмат. Ще, нилъее доб буго кӀудияб пайда бугеб жо, ще, гьадав гьитӀинав сахӀабияс гьабураб жоялъ чан умматалъе хӀукму нахъе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бицун течӀеб. Гурищха? КӀвашул хӀукму, кин бацӀцӀад гьабилеб, кин доб инабилеб, кинабго дов гьитӀинав сахӀабияс умматалъе нахъе танщинаб пайда бихьулищ нужеда? Гьелъ абула: «ГӀаса ан такрагьу шайан ва гьува хайрун лакум», цин-цин нужеда жо рихизе бегьула, гъоб нужееги лъикӀаб букӀун бугеб хӀалалъ. Гурищха? Гъодинал гӀемерал жал рукӀула нилъеда рихулеб, амма нилъее гъолъулъ гӀемераб пайда бугеб. Бецав вугониги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул чанго сахӀаби вукӀана бецав, гьединго чанго сахӀаби йикӀана цинги ха канлъи бихьуларей, ва цо-цогидабги. Ас-садати, цинги сайидзабилъун жал ругелила. Ас-садат, аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Къуму иля сайидикум», нуж нужего сайидаса рахъ бутӀруллъун, цинги ханзабилъун, ас-садати бутӀруллъун, цинги жал ругел. Ай бутӀруллъунги, сайидзабилъунги нилъее руго гъол. Гурищха, нилъееха, хӀакъикъаталда асхӀабзабазе нилъеца кӀудияб шукруги гьабизе ккола, умматалъго асхӀабзаби руго нилъее дин нахъе цӀунарал, Къуръан нахъе цӀунарал, хӀадис нахъе цӀунарал, нилъ исламалде ахӀиялъе сабаблъун ккарал, дуниялалъул рокъоб 90 проценталда бусурбаби ругеб бакӀалда цониги букъа течӀо жанив сахӀабиясул хоб бугеб гуреб. Узбекистаналда ГӀаббасил васасул хоб, ТӀаифалда ГӀаббасил васасул хоб, Африкаялда ГӀаббасил васасул хоб, Шамалда ГӀаббасил васасул хоб. ХӀакъикъаталда хӀижжатул вадагӀалъул къоялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абидал: «Баллигъу гӀанни валав аятан», жиндасан цо аят бугониги щвезабейила халкъалъухъейин абун, асхӀабзаби рукъуре нахъ руссичӀила, жал анире кире, жал анила цоги-цогидаб рахъалде рикь-рикьун нилъ исламалде ахӀизе. Нилъ исламалде ахӀизе. Гьелъ нилъее къварагӀуларо гъозда жанир лъугьарал ижтигьадалъул масъалаби, жанире лъугьине кколаро, гъолъул нилъеца ревизиябиги гьаризе кколаро, ал-Имаму ШафигӀияс абухъе, гьелбиял ругила нилъер хулчби жиндасан гӀицӀлъарал, нилъеца нилъер мацӀалги, гурищха, гӀицӀ гьарила, рацӀцӀад гьарила гьезул рехсеялдасанинаб. Гьеб нилъеда гьанисан цинги бичӀчӀизе лъазе кколеб. ХӀакъикъаталда гьел асхӀабзаби кӀудияб шукру нилъеца гьабизе ккарал чи ру. Щай нилъехъе рачӀараб мах гьел рачӀичӀо я буцӀи тӀалаб гьабун, рачӀун рукӀа нилъеда гьезул Чингисханил гӀадинан, гьединго цоги-цогидаз гӀадинан чӀехӀе-чӀехӀиял хъулби ратилан, яги нилъеда жаниб бугеб бечелъи тӀалаб гьабун гьел рачӀичӀо, гӀицӀго гьел рачӀана, цинги жодода тӀад аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив дуниял тун улаго тӀалъураб таклиф нилъехъе щвезабиз, нилъеда тӀадаб хутӀун бугеб жакъасеб къоялъ. Амма багӀд, хадуб абунанила, гьеб ккола тӀухьдузда жаниб гӀемер рехсулевха, гьаб цебехун рехсарабщинаб жоялда хадуб, бисмиллагьалдаги, Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьалдаги, Аллагьасе рецц гьабиялдаги, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги, гьесул агьлуялде, асхӀабзабазде салат-салам битӀиялдаги хадуб, тӀухьдузда хъвалеб ккола тӀоцебе «амма багӀд» абун гьеб цинги переходящий гьеб лъурав чи, гьеб абурав чи вугила Давуд гӀалайгьиссалам. Гьелъул магӀнаги кколила: «Амма багӀда ма мада», цебехун араб жоялда хадуб гурищха, «мин каламин», цинги каламалдасан, «фагьува», гьебги, «каза ва каза» абун, цинги нилъеца бицухъе жиб араб. Факъад къала тагӀала, гьес абуна, нилъ адабазул бицинан цере жеги гьаб тӀехьалъул началаялда руг. Началаялда ще адабалдасан кколареблъидал, мунадин кванай, мунадин вега абун кӀанцӀун вачӀе. Цинги Аллагьас тӀехь лъураб низамги хӀалтӀизабичӀого тӀехь хъваялъулъ. Гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас лъураб низамги хӀалтӀизабичӀого, гьел тӀехь хъварав мусаннифас гьеб тартиб цӀунулеб бу, жинда церехун рукӀараб цӀунараб. Амма багӀд хадуб абунанил, факъад къала тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жанир рехсулеб бу, ва гьува асдакъул къаилин, гьев Аллагь вукӀиналъе гӀоло абулезул бищунго ритӀухъав. Цинги бищунго лъалев, жинца абулеб жо: «Ман кана юридул гӀажила», щив чи вугониги жиндие бокьунила ал-гӀажила, дуниял, ал-гӀажила хехаб, щайила дуниялалда ал-гӀажила хехаб абура, тӀоцебесеб иргаялда дуниял букӀиналъ иялъул рахъа жиб хехаб. ХӀакъикъаталда гӀумру чиясул хӀинчӀ гӀадин улеб жо буго, хӀинчӀ гӀадин. Цинги гьитӀинаб маха анищ букӀула 15-лъе вахизе хъизан гьаби, хъизан гьабураб маха анищ букӀула лъимал гьаризе, добги хехгула, лъимал гьарума анищ букӀула дол тӀуразе, добги хехгула, жинда лъачӀого щунатула доб, 40-лъе, 50-лъе, 60-лъе тӀукӀалъ ине бакӀ досие букӀулар. Цоги ал-гӀажила, дуниялалде абихъ бугила, щай-щайгурелъидал жиб букӀиналъе гӀоло хехгулеб, нилъеца бицухъе. Инсанасул гьам ургъел жинда тӀад къугълъун чӀарабги тӀоцебе бугела тӀадха. Дуниялалъул ургъел, дуниялалъул цебе бугебха, доб гӀуцӀи, гурищха, цебе бугеб, гьелъги абула ал-гӀажил. Щив чи вугониги дуниял бокьун, гӀажжална лагьу фигьа, жинца гьесие гьеб кьезе бугила, ма нашаъу, жиндие бокьараб куцалъ, лиман нуриду, жиндие бокьарав чиясеги. Сумма жагӀална лагьу жагьаннама яслагьа, жинца гьесие жагьаннам жужахӀ гьабизе бугила, гъов лъугьулеб бакӀлъун жив жиндалъун вухӀулев. Мазмуман, жинда гӀайиб чӀвараб куцалъ, мадхӀуран, жив Аллагьасул рахӀматалдаса вачахъунги вукӀунги хӀалалъ, гӀайибги чӀван жинда букӀунги хӀалалъ. Гьеб ккола дуниялалда къугълъун чӀарав чи вугунани, жинца дуниял гьабулаго ният гьабичӀев, хъизан-лъималазе хӀакъ кьезе, лъикӀаб нухалде хвезабизе, цохӀо дуниялалъул роскошалъ гуккарав чи, дуниялалъул кеп гурони ургъел гьечӀев, гьев чи жинца жужахӀалъуве лъугьинавулила, жиндир рахӀматалдаса вачахъун, цинги гӀодовегӀанавлъун, жинда гӀайиб чӀваравлъун. Ва ман арадал ахирата, щив чи вугониги жиндие ахират бокьун, ва сагӀа лагьа сагӀягьа, жинца гьелъие гӀамалги гьабун, цохӀо бокьараб гӀоларо. Вегизеги вегун цоясе Аллагь лъай бокьулеб бу, щоларо. Гурищха? Бокьарав гъавсасда цеве вукӀиз тегъав, бокьарасда цеве вукӀиз тегъав, Аллагьасде щвеялъул нух кӀиго буго. Цо нух буго чияс хӀаракат бахъун ине кколеб, цо нух буго жазбаталъул нухалда Аллагьасе гъов чи вокьун маян кьолевха. Мисалалъе босани, цо директор совхозас кьезе бегьула, цо жиндир хӀалтӀухъанасе настроение бугеб маха мая босун цо хирияб жо, гьав чияв хӀалтӀухъан лъагӀелас хӀалтӀизе кколев. Гурищха? Гьаб бигьаго маян кьуралда абула жазбаталъул нухалда Аллагь лъай. Цо самолеталда цо чи хӀежалев улев киниги, гурищха, къокъал заман жан. Амма гӀодоса наземный транспорталъ улев чияс сагӀаталда жани дов нух толарелъидал, рес гьечӀо гьасие цӀакъ бахъичӀого, рукь гуричӀого, цинги ха, жинца иялъул тартиб цӀуничӀого, гьелъ абуна: «وسعى لها سعيها», ахиратги бокьун, ахираталъе жинца гӀамал гьабун щив чи вугониги, гурищха, Аллагьас амру гьабураб куцалдалъун, нахъги чӀван Аллагьас нагью гьабураб жоялдасан, «وهو مؤمن», гъовги иман лъун вукӀун вугеб хӀалалъ, «فأولئك», гьел гӀадамал ругила, «كان سعيهم», жодор хьвади бугулъарал, «مشكورا», ай Аллагьас жиб къабул гьабулеблъун, Аллагьас жиндихъ жодоя лъикӀалдалъун жаза гьабулеблъунги. Хадуб хъодулеб бу мусаннифас: «والعاجلة هي الدنيا». Гьаб хехаб, Къуръаналда жаниб рехсараб, хехаб, гӀажила, гьеб дуниял абулила. «فإذا كان المريد لها», гьеб букьарав чи жив вугунани, «فضلا عن السعي لطلبها», гьеб тӀалаб гьабиялдаса тӀукӀ букьун вуго гъоб, «مصيره إلى النار», гьев чиясул вусси жужахӀалъул цӀадалде бугила. Гьелъ абуна: «ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا», абун. Жинца гьесие нух гьабулила жагьаннамалде лъугьулевлъун, инжитавлъун, гӀодивгӀанлъаравлъунги, «مع اللون والصغار», гӀайиб чӀвайгун цадахъ жинда, гьединго жив гӀодивгӀан гьавигун цадахъ. Хадуб хъодулев: «فما أجدر العاقل بالإعراض عنها». ГӀакъил чиясе цӀакъ рекъараб бугила гьелдаса вуссиз. Мурад кколаро дуниял гьабичӀого тен абураб магӀна. Мурад ккола гьанисан гъоб дуниял рекӀелъеги лъугьун, гъоб дуниялалъ жив лагълъун ккунгутӀи. Дуниял буго чияс пайда босизе кьураб жо. Дуниял гьечӀо чияс барччизе кьураб жо. Нуца халабе, гьабсагӀат чанги гӀадамал ресалда ругел кӀиде рикьула. Цо рикьула дуниялда тӀад рекӀарал, цо рикьула дуниял жодода тӀад рекӀараб. Гурищха? Дуниялалда тӀад рекӀаразда гъол хӀалтӀизабизе лъала. Жодоца вуги пайда босула гъолдасан, цогидазеги пайда гьабула гъолдасан. Гурищха? ГӀелмуялда релълъун, гӀелмуялдасан мурад ккола жинцаго пайда босиги, чияе пайда гьаби. Гурищха? Дуниялалдасанги мурад гьеб ккола жинцаго пайда босиги, чияе пайда гьабиги. Амма чияс жинцавги пайда босулев гьечӀо, босулеб пайдаги гьага бугосу наркомани, алкоголеца цогидаб, чияеги пайда гьабулеб гьечӀо. Гурищха? Цебе 90-й годах гӀарацги хисун чан чиясул къандалъаби гӀарцул кепкиде сверичӀел, гъосда гъолъухъ гӀемераб пайда гьабизе кӀолеб букӀунги хӀалалъ, чан чи обанкротить гьавичӀев гурищха? Чан чи гъоб кколаро чияс жинцавги пайда боси, чияеги пайда гьаби. Гьелъ гъодинал жал цинги-ха рачӀанани хӀадисазда жаниб, тӀухьдузда жаниб, Къуръаналда жаниб, цо-цо дини къалчагӀазда ккола диналъ дуниял гьабиялдаса чи вукъулевилан. Диналъ дуниял гьабиялдаса чи вукъуларо, диналъ чи вачула дуниял битӀун гьабизе лъаялда. Гьелъие нилъеца нужее мисал бачила. Аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ازهد في الدنيا», дуца дуниялалъулъ зугьд гьабейила. «يحبك الله», мун Аллагьасе вукьила, гӀазза ва жаллас. «ازهد فيما في أيدي الناس», гӀадамазул хъатикь бугеб жоялдехун зугьд гьабе, «يحبك الناس», мун гӀадамазеги вукьила. Ибну Мажайица бицухъе. Гьалдаса мурад ккола, инсанас дуниялалдехун зугьд гьаби тӀоцебе гьеб ккола Аллагьасе вукьиялъе сабаб. Щайгурелъидал дуниялалдехун чиясул рукьиянани, Аллагьасдехун рукьи чиясул букӀуларо, щайин абунани, Къуръаналда жаниб Аллагьас рехсулеб, Аллагьас инсанасе цо черхалда кӀиго ракӀ абун гьечӀила, цо ракӀ дуниялалъе рукьи гьабизе, цо ракӀ Аллагьасе рукьи гьабизе. Гурищха бугеб? Дуниял чияс кквезе бегьула Аллагьасе гьабулеб рукьиялъе сабаблъун, цо гӀадан цо чиясе юкьараб заманиялъ дов чияс розабазул пакет бусулеб гӀадинан долъие, ще дол розаби васитӀаялдалъун дой гӀадамалъе дов вукьизе. Гурищха? Амма досда дол розаби ккуйлугоха дой гӀаданин абун, гьесдаса гьагав чи вукӀизе рес бугеби? Гъосда лъалеб гьечӀо розаби щал, жиндир роза щилан. Гурищха? Лъалеб гьечӀо гъосда, гьев чиясул рукьи букӀули, гьев чиясул рукьи букӀулар. Гьеб буго мисал жакъа бугел гӀадамазул гӀемерисезул. Амма гӀадамазда лъалеб анани, жодоца гъол розабиги русун улаго, жодоца кьулел розаби, гурищха, дой гӀаданалъе гьадинго гьесиб жо букӀи, долъ гьабулеб жиндехун гьабулеб рукьуда данде ккун, досда дол розаби кӀудуго рихьизе букӀичӀ букӀанила. А нилъеда гъоб кӀудуго бихьула, дагӀваги исламалъе жо гьабуна, дица, масалан, дарс цӀалана, гьав чия цо пулан, гьав чия цо пулана гьабуна, доб кӀудуго бихьула, щеголъа нилъее гъол розаби хираг ругелъидал, нилъеца розаби кьулел гӀадамаласа. Гьеб гъоб ккула нилъеда хӀакъикъат жуялъул лъангутӀи. Мисал бичӀчӀулеб буго нужеда? ХӀакъикъат жуялъул лъангутӀи. Гьедин тохго чи вукӀине бегьулар. Амма гъосда гъол розаби жо гури жо бихьулев ву. Дой балагьи бу асе главный жо. Хадуб дой гӀадан цинги рес гьалдайги йигунани, миллиардерги йигуни, олигархги йигунани, цӀад базабиларищ долъ асда гьадиха дуниялалъ гьабиларила? Гьанже нуеца халабе ханзабазул ханги, Маликул мулук, кун фаякун дуниял батизабурав, гьев БетӀергьанас жиндехун рукьи абулеб бугунани, гьев Халикъ БетӀергьанас жиндир лагъ жиндехун рукьи буго жугу тели? Кидавцин тулар. Гьеб жакъа халкъала бичӀчӀулареб жух. Халкъала бичӀчӀулареб жух. Дуба цо росулъ имамасе сухъе кьумуцуяс 5 гъурущ машгиталъе инаб, магӀарухъ русул ккара жубгъа Шамильский районал. Гьанже цо къоялъ, цо рузманал кӀочун буго, асда гъов абизе кьунин абун вачӀун гъов чи жиндир цӀар щай рехсечӀебин абун, хадусел рузманалда кӀочун буго вачӀун жиндир цӀар щай рехсечӀеб ццин бахъарав дибирас машгиталъ муцӀида чӀванила пуланав чияс кӀудуго 5 гъурущ кьунин машгиталъе инаб. Гьанже гьеб букӀула нилъер доб дуниялалда къукълъи бугунани, «Ман кана юридул гӀажилата, гӀажална лагьу фигьа ма нашау лиман нуриду, сумма жагӀална лагьу жагьаннама яслагьа мазмуман мадхӀуран», абураб магӀна цинги бачӀула гьеб фиркъа гӀадамазулъ. Амма цогидаб фиркъа буго гӀадамазул, жодоца дуниялалдаса пайдаги босулеб Аллагь разияб куцалъ, цогидазе жодоца пайдаги гьабулеб. ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу даран-базар гьабулев чи вукӀичӀевищ? ГӀавф ибн ГӀабдуррахӀман даран-базар гьабулев чи вукӀичӀевищ? Радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Живго Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу даран-базар гьабулев чи вукӀичӀевищ? Гьеб даранаби какараб гьечӀо. Абу ХӀанифа имам радияллагьу гӀангьу даран-базар гьабулев чи вукӀичӀевищ? Гурищха бугеб? Цогидав вукӀичӀевищ? Амма жиб-жиб жо нилъеда жинди-жиндир бакӀалда лъезе лъангутӀи буго, жагьиллъиги, проблемаги, жакъа нилъ ругел заманаялъ нилъеда тӀаде балагьал рачӀиялъеги ккараб сабаблъун гӀемераб исраф нилъеца гьабиги, бокьараб рахъалда букӀа, динияб рахъ букӀа, дунияб рахъ букӀа, нилъеда жо авлавият, цебесеб цебе абун, хадусеб хадуб гьабун, хӀалтӀизабизе лъангутӀиги, гьеб цинги бихьунгутӀиялда бараб буккинаб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ амуна, «Фама аждарал гӀакъила бил игӀради гӀангьа». Цинги цӀакъ рекъараб бугил гӀакъилчияс гьелдасан вуссизе, ай, ракӀалъ вуссизе. Амма гӀамал гьаби тун гуро бущи Аллагьас дуниялалъул рукъов чи малаиклъун вижун гьечӀевлъидал гьекъоларев, кваналарев, вал ихтираси мингьа, гьелдасан цӀунизеги. Гьаб цӀакъ рагӀи бу, вал ихтираси мингьа абураб. Кин гъо бугеб? ТӀуцебесеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулеб бу дуниялалъул бицулеб бакӀалда, «Факуллу магърурин бигьа иля зулли масиру». Гьеб дуниялалдалъун гуккарущинав чи, гьесул вуссулеб бакӀ инжитлъиялде букӀуйл. Нуца халабе Дагъистаналъул тарих бусе, гӀарабазул тарих бусе, кинавниги дуниялалъ кукканщинав чи ахиралде жив ана инжитлъиялде, хӀакъирлъиялде. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб. «Факуллу мутакаббирин бигьа иля тахӀассури масиругьу». Кинавниги гьелдалъун чӀухӀарав чи вуссулеб бакӀ бугила хӀасраталде. «Шанугьа алгьарабу», дуниялалъул иш бугила лъутулила гъов мин тӀалибигьа, гъов тӀалаб гьабулесдасан, ва тӀалабу лигьарибигьа, дуниялалдасан лъутулев чиясда хадуги бекеруйла гъоб. РагӀадалъул мисалдахъ, мун цеве-цеве анани хадуги вачӀулеб, мун кквезейилан лъугьани гъоб рагӀад, ккунги бажарулареб дудаса лъутулеб букӀулеб. ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъодулев, гӀемерисеб бурхьил загьруца хвезарулел чи ругила, бурхьил загьру бахъулел чагӀазул лъимал. Гъол хвезарулел гӀадинан, бищун гӀемер дуниялалъ хвезарулел чи ругила лъикӀал чагӀазул лъималги. ЛъикӀал чагӀазул лъимал. Вализабазул, шайихзабазул, гӀалимзабазул, бичӀчӀулев гури, бищунго хвезарулел гъолги кин? Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда баччулеб мисал. Доб бурхьил загьру бахъулев чи рукӀулила. Бурхьил загьру буха бахъизеги лъанани, хӀалтӀизабизеги лъани дарулъун бугеб жо. Дуниялалда гурелъунха, бусизеги лъанани, хӀалтӀизабизе лъани дарулъун бугеб жо. Бусизеги лъачӀунани, хӀалтӀизабизе лъачӀунани загьрулъун бугеб жо. Гъо бурхьил загьру бахъулел чагӀазул лъимал ругила бищун гӀемер бурхьица чӀван хулел чи. Щай? Гъо умумуз гъо бахъулеб бихьараб маха, гъо лъималазе ккун жодорги гъодинаб талант бугебил, амма гъо бахъизе лъун гъол хӀанчӀун хвезарун. БичӀчӀулев гури. Гьел жиб-жиб жоялъе балугълъи букӀула. «Ман истагӀжала къабла аванигьи», щив чи вугониги жив хехлъун заман щвезегӀан, барщизегӀан цо жо, балугълъизегӀан цо жоялъулъ, гӀукъиба бихӀирмани, Аллагьас гъосие гӀакъуба гьавулила, цинги гӀакъуба гьабулила гъо махӀрумлъиялдалъун. БичӀчӀулев гури, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеца кумекги гьабизе бегьуларо сунде? Гъол хвезариялъулъха. Гъол хвезариялъулъ нилъеца гъозие кумекги гьабизе бегьуларо. Мисалалъе бусани кин бугевха? Цинги цо лъикӀав чияс васасе, цояс кисин гӀарац къазамуна, цояс доб гьамуна, цояс гъоб гьамуна, цояс гъоб цуя гьамуна, цояс доб цуя гьамуна, довас автоматически контролас вахъан. Неца нижее дарс кьулев учителас васас гӀарац кьедал, дов учителас амуна тӀукӀалъ гӀарац кьугел дуца гъосие. Гурищха? Кьезе ккани жиндихъе кьеле, жинца кьел гъосухъе гъоб. Нуца вачӀа-вачӀарас гӀарац кьун-кьун, гӀарац кьун-кьун, гӀарац кьун-кьун гъосул тӀабигӀат хвезабизегули, тӀуцебесеб тӀамгӀи бизе босда жаниб къасхьул. Гурищха? КӀиабилеб гъо гӀарац цӀикӀкӀарама гъосо къварачӀищинаб али хвезабизе вуго. Лъабабилеб гъосухъ гӀарац букӀи бихьарамахалъ. Гурищха? ГӀемерал катал сорухъ ракӀаризе руго. Гури, ункъабилеб гъос гьага-гьагал жал гьаризе руго. ЛъикӀ букӀулеви? БукӀулар. Гьелъ нух букӀула жоялда жани, «Ва атул буюта мин абвабиха», муцӀбухъа начӀайилан рукъуре жанире, Аллагьасде иялъеги муцӀби руго, гӀелмуялъеги муцӀби руго, даран-базаралъеги муцӀби руго. МуцӀбухъан вачӀичӀев чи обанкротить гьавула, диналъулъ вукӀагъов, гӀелмуялъулъ вукӀагъов, дуниялалъулъ вукӀагъов, обанкротить гьавичӀого рес гьечӀо гъосие, букьаниги букьичӀониги. Вал ахирату, ахират щиб жо хаб? Гьиял жанна, гьеб бугеб гуйла алжан, ахират буго алжан. Ва ла якфи фи хӀусулил фавзи бигьа, гьаб нилъе кутакаласан кӀваруго жакъа ругел муридзабазе вообщего. Ва ла якфи фи хӀусулил фавзи бигьа, алжаналда тӀад кверщел хӀасуллъиялъулъ гӀей гьабуларила, ал-ирадату факъат, гӀицӀа букьи. Дунха мурид вуго. Гьан щибха, вацал, мун цинги мурид вугинав? Муридалъ магӀна щиб? Букьулев. Гьа, дуе цо жо букьулев буго. Дуе кьуниги цо фулани гӀадан. Я вас, мун долъие микьа марталъ подарок бусун гьечӀо. Я день рождения доца рицарал роза бикьулев гьечӀо. Гурищха? Я долъул эбелалъе цӀуби чӀизе улев гьечӀо. Я долъул хурибе раку хӀамаги цӀундобазе улев гьечӀо, дай жиги яччарилев факъир. Гьенце цогида гӀемера жо буго. Ва дие де юкьулам, гьан щибха ккарацинги юкьана, ха юкьана. Кьулищ дуе де? Я. Дуе фулани гӀадане ищулареб махалъ хӀаракат гьабичӀого, Аллагьасде ищулеби дуе, мужаррад гӀицӀа мурид абураб цӀароца щулебила? Щуларелъидал. Мурид абулеб цӀар учузаб цӀар гуро бугеб. Герой вахъизе кканани рухӀ кьезе ккола. Щибгоги кьечӀого дуе Аллагьлъи киса щулеб? Щвезарес бугебила? Щоларелъидал. Жакъа къоялъ бугеб унти гьеб бугох. Ва къуйщав какдеги вачӀулев гьечӀо мурид. Радакье вахъун тагьажудги бадулев гьечӀо муридас. Гурищха? Аллагь жиндие кьуравха сагълъи бугони, сагълъиялдасан закат бахъулев гьечӀо, бецав гӀинкъав рекъасе кумек гьабун. БуцӀи бугони, буцӀу рахъалъги цохӀо жиндавги чӀужуялда гъовги бахун къокълъунги чӀулев вуго. Гурищха? Доц розовазул пакет берцинабулев вуго, тӀукӀаб жоялъ ургъел гьечӀого. Доб жанилъулев вазаб буго ас кьер-кьера хири-хири абусул. Лайлаги кӀучунха, доб кьезе бугеб. Кин ав дой Лайлахъе щолев? Щвезе рес бугебиле? Я, буги щвезе рес Лайлахъе. Лайлахъе гъов щулар. Гьец логически мисалабазда жанир бусурбаби жакъасеб къоялъ гӀажаибаб непонятиябазда руго. РичӀчӀулареб бакӀалахъ. Логически мисалабазда жанир. Гьабулел, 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 гьабулел цо жо гьабулел руго, амма гӀакълиял, накълиял весабазда тӀад лъураб махалъ, гӀадамал нилъеда тӀад релъанхъулеб хӀалги батӀалъи, дидаги батӀалъи гьечӀо гъогу жо. Дица дун гуркьу сохъун бицул жо аб гуругих. Гьелъ амуна: «ولا يكفي في حصول الفوز بها الإرادة فقط». ЦохӀо гӀицӀаб ирада букьи гӀоларила, بل هي гьебила. Гурищха? بل هي гьеб الإرادة مع الإيمان-гун цадахъ буго. والعمل الصالح, лъикӀаб гӀамалгун цадахъ буго. Букьана, иман лъечӀо. Букьана, лъикӀаб гӀамал гьаби гьечӀо. المشار إليه بقوله تعالى, Аллагь сураялъул жинда ишара бугеб: بسم الله الرحمن الرحيم. وسعى لها سعيها وهو مؤمن. Жинца гьелъие гӀамалги гьабурав, гьев живги щив вукӀун вугев хӀалалъ, гьелда иман лъун живги вукӀун вугев хӀалалъ. Иман лъун живги вукӀун вугев хӀалалъ. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀияс абулеб букӀараб рагӀиялдасан ккола, жиндие тасаввуфалъул агьлуялдасан щвараб жо бугила, гӀемер жинцаха жуха цингиха цӀуничӀониги, الوقت سيف إن لم تقطعه قطعك. ГӀуж хвалчен бугила, дуца жиб къутӀичӀони гъолъ мун къутӀула, гӀуждасан пайда бусе. ГӀадада заман биччангутӀи. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда хъвалел цӀакъал рагӀаби руго: тӀагӀаталъе цӀакъ бахъун тӀалаб гьабе зияда цӀикӀкӀелила. Зиядаталъулъ гьечӀев, цӀикӀкӀулев гьечӀев, мукъсаналъулъ кколевин. Бизнес гьабулаго цо чиясул бизнес цебе улев гьечӀони чӀун бугони, яги гӀодобе ине бугони, обанкротитал инарищха? Мукъсаналъулъ кколевин. Сон къуялдаса жакъа цӀикӀкӀун гьабе гӀибадат, тӀубан хадуб мукъсанлъи какун бугин тӀахьаца. ТӀубан хадубха. Мисалалъе босани, цо чи улев вуго, ваху, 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 вахун харун улев вуго, давха латӀаифал лъугӀулев вуго, лъугьа-сехеде щул ахиралда тӀапамус гӀодов вачӀулев харун ара гӀадина. Гьелъ тӀагъурги тӀаде рехараб маха тӀаде ула, амма тӀад чӀезе ккани куркьби къварагӀиларищха магӀнавиял? Гьечи чиги вукӀине бегьуларо тӀаде рехунана, рехун аро гӀадинан, гурищха? Цин гургур гӀадин гӀодов уртун вачӀаро хакьараб. Откормада лъураб гургур гӀадин гӀодов уртун вачӀаро. Гьеб чияс хӀаракат бахъизе ккола кӀванагӀан жинца жиндир состояние цӀунизе, гъола хадуб жиндир контролги букӀине ккола, амма анищал бегьуларо, анищалха. Цинги жакъа гӀемериса нилъер рукӀула анищал. ГӀали асхӀабас абулани, радияллагьу гӀангьуяс: «إياك والاتكال على المنى», мун цӀунейила дуца анищазде мучӀай гьабиялдасан, «فإنها بضائع النوكى», гьеб бугебгуйла ахӀмакъал гӀадамазул щиб жо, тӀабигӀатги яшавги бугебгуйла, ахӀмакъал гӀадамазул. ЦӀодорав чи щивха кколев? ЦӀодорав чи ккола жинца цӀакъ бахъарав чи. Суратул Бакъаралда гьеб хъвадулеб буго. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا, хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал, والذين هاجروا, жодоца гьижраги гьабурал гӀадамал, гьелеги гӀей гьабун чӀечӀо, хадуб абулеб буго: وجاهدوا في سبيل الله, Аллагьасде улел нухалъулъ жодоца цӀакъ бахъарал гӀадамалги. ГӀабдурахӀман хӀажи ГӀасавиясе, къуддиса сирругьу, ижазаялъул кагъат хъвалаго, 120 сунат цебего, жакъаги нахъе бугеб кагъат буго гьаб. Жабраил афандияс хъвалеб аят буго гьаб. Гурищха, гьес жинда аскӀоб цӀакъ бахъанила, Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе, гурищха, цӀакъ бахъарал чи Аллагь жинде улеб нухде тӀуритӀулинав. Гьеб цӀакъ бахъайнав. Гьелъ гьаб аяталда ккола: «وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله». Гьел ругила Аллагьасул рахӀматалде хьул лъулел чи. Иманги букӀине кколеб куцалъ гьечӀел гурила. Аллагьасе гӀоло жодоца гьижраги гьабуларел гурила, ай гьижра ккола цо бакӀалдаса цо бакӀалде гьижра гьаби, цо магӀна, цоги магӀна ккола квешатун лъикӀлъиялде гьижра гьаби. وجاهدوا, цӀакъги бахъичӀел гӀадамал гурила, цӀакъги бахъарал, гьижраги гьабурал, иманги лъурал гьел ругила, يرجون رحمة الله, Аллагьасул рахӀматалде хьуллъулел, والله غفور رحيم, Аллагь вуго мунагьал чурулев, гурхӀулев. Суратул Бакъараялъул 218-абил аят, амма цоги чи гурила. Цоги чи гурила. Цинги гьел цӀакъ бахъизе ккола, вацал, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Вегунги вукӀун гӀоларо, устар вукӀаравги гӀоларо, русулъ гӀалимчи вукӀаравги гӀоларо. Цинги русулъ гӀалимчи вуго. Дов гӀалимчиясухъеги улев гьечӀунани, цӀакъги бахъулеб гьечӀунани, пайдаги босулев гьечӀунани, доб русулъ кӀалахъе чвахул дица щиб пайда кьелеб? Я хурибе тӀамулареб, я рукъубе къезе жиб бачулареб. Устар вуго, устар вукӀун щиб кьела, гӀажан цо нухалъ улев мун гъуве тӀукӀалъ ине дурги рес гьечӀо цебе заманиялъ гӀадинан, анлъу муцӀале улев вукӀарал муридзаби дагьал рукӀиялъ гӀемерлъун алги, гӀажан цо нуха улев. Унгъваса къватӀив вачӀараб махалъго муцӀуда жанивго кӀиабизе лахӀуда русун нилъги рукӀулего, щибго контрол хадуб гьабичӀого, рацӀцӀа-ракъалъи гьабичӀого ричча-рихъан тун, щиб кьелеб чияс кьезе жо бугебила? Кьела, амма дагьаб кьелаха. Амма чи жиндир мурадалде щулеб къуват щвезе рес буги гъосе? Масалан, бихьизабураб заман цо чи хӀежале щве цо жо буго. Цинги черепаха гӀадин хъурщун-хъурщун, хъурщун-хъурщун цо чи ине вукӀи, цойги иш буго, Иранале щвараб махалъ ГӀарафа къоги лъугӀизе бугеб, бакъалавги хутӀизе буго. Ай, ГӀарафа къо лъугӀиха гӀумру лъугӀун чи дуниялдасай. Щиб кьезе буго гъосе, кьезе жо бугебила? КьечӀо. Кьезе гъосе жо гьечӀо. Гьелъ жо букӀараб гӀоларо, гъо бугеб жоялдасан чӀухӀдаризе кколаро, ШагӀранияс хъвадулев мурид кколарила устарасдалъун чӀухӀулев чи, мурид кколила устар жиндалъун чӀухӀулев чи. Нилъеда асхӀабзаби къасе-къад чӀечӀого аварагасдасан чӀухӀдарулеха рихьулел гьечӀо. Яги цоги-цоги жо абулел рихьулел гьечӀо. ГӀаксалда авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабаздалъун чӀухӀулевлъун. Гурищха? АсхӀабзабаздалъун чӀухӀулевлъун. Гьеб жакъа нилъ гьанисан къваригӀар, иншалла, нилъеца وسعى لا سعي وهو مؤمن, иншалла, тӀасияб дарсида хутӀараб гӀатӀида цӀализ тулев, цӀакъ-цӀакъ Аллагь гьабунани, цинги чӀалул гӀадатги букӀи халабунх. والحمد لله رب العالمين.